Kade na bon kade na ogri. Solisi na bon solisi na ogri want akashi wan bon sani of akasha leba solisi dan abari of akasha bakru tapa prasita etanape akambartu maar ijskreki want dat is een den door dat te mensen. Mensen, goed voor vandaag. Met aku granta ngale speaking aan sakafasi do tekate voor acha programma kopen na wisani. Ik ben iemand anders dan Ginofiant, obia man Ginofiant, titi na obia na kantasi obia en na obia die sina parat, heel parat temo voor kauna. Ja mensen, abu, ik zie jullie wel volgende week Sintja Garden Odi Antoinette de baas Odi en die namen zijn ze net even komen en die namen die ik niet heb geroepen mensen, sorry voor dat voor vandaag. Maar ik ga YouTube weer regelen dat ik het al die namen weer gewoon kan zien mensen. Bedankt samen met aku ambigi auditeren en alles bekijken aan sakafasi en u abonneer tu abonbakan na ini a sonisi Virginia Wortel Odi respecti grani na sakafasi. Bedankt mensen, me barodi